Sorry. Mangulit namin yung manamig at tinugmas guys. Mahalag uwan basta. Grabe. Mahalag na basta sa uwan guys. Basta nakasimba. So nakapasar kami sa exam ron. exam. Mahalag agabaha basta maka-appeal sa misa. Okay na pagtuo. Strong faith kaday. You have a strong faith. Okay. That's good. Mahalag mabasa sa uwan. Basta nakasimba.